Amotowu lupaco, amotowu tutwal. Man an latinwu Honourable Bosmic Otim pa Aryemo. Angeyo ni goro tye ento olo omyero bene acuk cwinywu kun nongo aminiwu gen ni alokaloka olo tye. Atye ka recovering. Amito awacciwu lok moni macek kadi ka bed ni yweyona-ni tye i citayil ento pe genga loko gin mo olo botwu. Me acel apwoyo legawu pira ento amito ni wumedde ki lega pira jamine pe yot. Lweny tye matek, lubo kor an tye matek. Ento amito bene ni wubed ki ngec ni an awaco ni omyero wagwoku gen, wagwoku gen jami ma turo cwiny dano, jami ma rwenyo gen noko ki i cwiny lwakwa omyero wan pe waye otimme. Angeyo ni gin ma tye ka yella eni bene turo cwiny dano manok ento pe gengowa cito anyim. Komanda dong komanda kadi ka tyenine tye ki ret oli yure ci oli komanding bene. Atamo ni wacit anyim koma woto ki cang nongo an awoto ki lok. Nino 2 3 dong oneno apeke i social media nongo yomo ime rok tutwal ento omyero gubed ki ngec ni doga pud loko. Arem mere tye matek. Amito ni wun wunge ni en ma wan watye ka lok kwedwu cawa-ni Alkweda, Alkweda ki i Gulu tito ka maleng ni lwak lok goba ma Honourable Odonga Oto obedo ka loko-ni i kare mukato angec kun nongo lapiny lapiny gitye ka timo jami mapat gin ki Norbert Mao To dwong kacel ki top leadership pa NRM. Dong amito awacciwu ka maleng ni lok ma dong Al Queda onongo en aye ni Internal Security Organization gudonyo gucito i gang pa Honourable Odonga Oto. Ma i kom kit me kit i kit ma nongo myero awac kwede joni macalo internal organization internal security organization gucito i gang pa Odonga Oto i kit me vetting. Vetting pol kare kitimo ki i paliament. Vetting kitimo ki i paliament ma nongo paliament myero omoki ni ngat ma kuman kuman dong gamente oye ni myero obed minista. Ento an atye ka lok kwedwu ni Odonga Oto tye macalo minista me environment in waiting. Minister for environment in waiting en aye minista Odonga Oto. Yub tye me kwanyo mego Beatrice Anywako, mego dong mego kibikwanyo woko man obedo yub pa Honourable Minister Norbert Mao kacel ki Honourable Richard Todwong kacel ki top leadership pa NRM i Entebbe ki Kampala ma gubedo piny i kacokke ma Norbert Mao aye ocering kacel ki Todwong bene obedo iye dong yubgi tye ni omyero ki replacing Honourable Minister Beatrice Atim Anywar me Kitgum Municipality myero ki replacing woko ki Honourable Odonga Oto. Odonga Oto dong very soon en aye dong obibedo Minister for Environment. Man jami acel ma i kare mukato angec an abedo ka wacone botwu dano tamo ni lok tuko. Vetting dong ocakke eno. Jo me internal security dong guo gang pa Odonga Oto ma tye i Gulu gubedo kwede piny guboko kwede lok gunywako jami mapol gunongo lok ma omyero gidok kwede. I opic ma malo i Entebbe. Dong lok ene dong eno ma mego dong mego Honourable Minister Beatrice Atim Anywar in dong ileg Lubanga gwok kibikwanyo in ki kenyo ci dong kikobo in ka ka mo yo. Ento ka peke ci Norbert Mao kacel ki Todwong Richard Odong oto kacel ki top leadership pa nrm both in Entebbe ki Kampala gubedo piny gu discussing in ki mito ni Honourable Odong oto en aye dong taking over ki bot in. I kare mukato angec dano obedo ka cayo lok ma an awaco, an awaco ni Odonga, Odonga pe tye opposition, Odonga tye mere ka pongo tyene. Odonga eno odong angweco cito i kor lori, odong angweco cito kwene, odong angweco timo ngo, dange timo ngo ni onongo odong atye ka timo mere gin ma kilwongo ni accountability. Odong atye onongo tye i accountability. Lacen bene, lacen lacen odonga bene o confessing eh ni en ebedo en ebedo i internship. Macalo latin kwan ma odwogo ki i lobo ma woko en ebedo mere i internship aye en pe ebedo ka lweny pi makar mo oloko kaka mo ka gwok wiya pe owil awila wa itiyo tic acholi ni yelo wi dano nono en mere ebedo i internship dong ngat pe oyel wiye neno co odonge oto ca okene bino. Cure ki lok i kom Nobert Mao, oo kono Mao ngo ngo, wel cene ma kuman, billion ma kuman oman, kono ngo ngo, ee obol simple man gi aye dong gitye cito iye eno kono anga? Kare man odonga tye ka pongo mere tyene kuro appointment ma mege, he is the minister for environment in waiting ma nyuto ni mar mego dong mego. Kimito ulone liwok obed dong ma peke mono cura ma Nobert Mao, Richard Todwong, Odonga Otto ki jo mukene dong gugoyo ma in dong ileg matek olo en ladit ticci ni bossi oket in ka mo otherwise lutino pa min alal dong oplanning o eno. Ee, Acholi yam kiwaco ni gweno tongo cin wade, gweno tongo cin wade. Lutino gweno giringo kacel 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 ento teke okwato gweyo mo lipop ma cin okati woko. En gin jone nen waci waringo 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 ni gin dok bedo kwak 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 ki cini. Wa gweni madongo bene ywayo cini ko. Ci mono aye politics, politics ento kiwaci is a dirty game. Ci en ma wan watye ka lok-ki, i nino ca an awaco botwu ni Odonga oto lakongola. Odonga owaco ni wan macalo KDP omyero waye en ecit erwatte ki Oryem Okello, erwatte ki Iler Onek wek gigo cura gicit i opic pa ladit president Museveni wek ki registering, Museveni ogol order wek ki registering KDP-o. Macalo a political group, a political organization weki gulweny i kom nup kikette nup oteng ki Northern Uganda ci wan okwero oko. Kare ma wakelo lok ki kamaleng dano otamo ni wan pe watye loko lok ada odong aye odong aye. So wun jo mubedo wa odong aye odong aye ni eno odong oto dong ki vetting oko ba. Ki vetting o jo me security dong gutyeko o odong dong man pa parliamentarians ka dong ineno nino mo oo dong i parliament kwica ci dong nongo odonga cito ka replacing honourable Beatrice Atim Anywar dong nongo ki replacing o so mono aye lok ma tye ma a ki bot Alqueda Boffa at Lucano Jemo News eno. Lubanga medo gum koma ne gogoro atye ee en yele ne ki mede kede kumeno nongo wun dong odoko tek an bene nongo adoko tek botwu pi tyen lok mogo ma wabiloko ne lacen kedwu. Lweny pi kaka gire ka dong icako ci dong idong iye pol kare keni. Kiwaco ni ka imito niang ni ibidong keni i gin mo, ci kemme ki lok ada. Ci an atye gorogoro tye but atamo ni cwinywu myero pe otur an gire ka pud wanga twolo ma pud akwo an abigak ka lok pi kaka en kumeno. Odong ato obwolowu, obwolowa, obwolo dano mapol. Lok ma an angeyo ni obitimme me ada muweko an adange ni odong agwok kwoni en aye kadi ka bed nongo odong atye ka timo kongola i kin lu NRM ento jo pa Janet Museveni ki Amama Mbabazi ki Otafire nongo gubicelo en ada pi lok me yako lorigi ma kiyako makar kitimo ngo ki ngo. So lok dok ci a from above en kite wai order from above ka kicako kweyo lokke lacen lacen onongo dong kong an akato woko ni gwok kwoni kibiceli. Ineno i kare ma an awaco bot odonga ni kibiceli pe otero kare oneno kicelo wod lango ca. Pe otero kare kicelo bene kono Icmael ma obedo ka lok bene pi wod lango ca. So cel moni onongo tye ada. Ci i nge lacen lacen dong odonga dong tye kome ka doko kom real project ma wun dong wukur nenone. Dange pa odonga ni oo kono Acholi Mao kono tye ka time nining aa kono Acholi kono ngo ni mono weng kongola me ruco wi dano, tango wi dano wek dano pe onge ngo tye ka timme. Odonga oto obibedo minista diki maca obipwona lacen nongo lok doga odoko kom lok Lubanga omediwu gum an apwoyo.